25 апреля ежегодно отмечается День родного языка. Праздник установлен постановлением Президиума Верховного Совета Чувашской Республики. 9 апреля 1992 года с целью подчеркнуть самобытность и уникальность языка одного из многочисленных этносов, входящий в состав России, в качестве даты празднования был выбран день рождения знаменитого ученого, лингвиста, просветителя, филолога, занимающегося изучением чувашского языка, основоположника новой чувашской письменности Ивана Яковлевича Яковлева. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ ял-йышсем! Чун юратнӑ тӑван халӑх. Паян эпир кермен ҫуртӗнче пуҫтарӑннӑ паллӑ тума Чӑваш чӗлхи кунне Иван Яковлевич Яковлева чыс туса ҫуралнӑ кунпа палӑртса илемлӗ чӑваш чӗлхи пуҫлӑхне чыс туса чӑваш сӑввисене вулӑпӑр, чунран-чӗререн калаҫӑпӑр. Эпӗ питӗ юрататӑп Константин Васильевич Иванов ҫырнӑ поэма «Нарспи». Сире халь ҫав поэмӑн пӗр пайне вуласа парас тетӗп. Силпи ялӗнче. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче хӗвел пӑхрӗ ӑшӑтса. Силпи чӑваш ялӗнче юр ирӗлчӗ васкаса. Тусем, сӑртсем хуп-хура юрӗ кайса пӗтнӗрен, тухать курӑк ҫӑп-ҫӑра хӗвел хытӑ хӗртнӗрен. Сивӗ хаяр хӗл иртет, каять йӗрсе хурланса, сивӗ куҫҫульпе йӗрет иртнӗ куншӑн хуйхӑрса. Путӑксемпе, варсемпе ҫӗмӗрӗлсе шыв кӗрлет, анчах мӗнле йӗрсен те хӗвел хӗртнӗҫем хӗртет. Хӗл куҫҫулӗ шавласа юхса кайрӗ ҫырмара, ачи-пӑчи выляса чупса ҫӳрет урамра. Килчӗ ырӑ ҫуркунне, килчӗ ячӗ ӑшӑтса, хӗвел савать тӗнчене хӗл ыйхинчен вӑратса. Тӗттӗм вӑрман чӗрӗлет, ешӗл тумтир тӑхӑнать, ҫеҫен хир те ешерет, илемӗпе мухтанать. Тӗрлӗ-тӗрлӗ чечексен ырӑ шӑрши сарӑлать, пур ҫӗрте те кайӑксен лайӑх юрри янӑрать. Ҫӳлте пӗлӗт айӗнче тӑрри юрлать илтӗнет, ҫемҫе курӑк ҫийӗнче путек сурӑх сиккелет, хӑй кӗтӗвӗ патӗнче ачи шӑхличӗ калать, хырӑмӗ пит выҫнипе Ҫилпи ялнелле пӑхать. Чӑваш чӗлхи кунӗ пирӗн ялта та питӗ нумай пулнӑ чӑваш чӗлхипе ҫырнӑ ҫынсем. Пӗр сӑввине Матвей Николаев ҫырнӑ сӑвӑ Ираида Константиновна Питӗржанова вуласа парасшӑн. Таврана тӗттӗм каҫ хупӑрларӗ, хунарсем ялкӑшаҫ умӑмра. Хӑй чикки ӗмӗрӗ иртсе кайрӗ, ҫамрӑксем ҫӳремеҫ улаха. Мӗн иккен улахне пӗлеймеҫҫӗ, хуналла пӳртсене шанас ҫук. Чӗп куҫпе тӗрӗсем тӗрлемеҫҫӗ, ҫумӑр витӗр ака тӑвас ҫук. Пӗр ӗмӗр ӗнтӗ халь иртсе кайрӗ, колхозсем пуҫланнӑ вӑхӑтсем. Малтанах ун чухне тракторсем ҫукчӗ, пӗтӗм шанчӑк ӗҫре лашасем. Улӑп пек тракторсем акалаҫҫӗ, алӑпа халь ҫыхмасть кӗлтесем, тыррине вейкӑпа сӑвӑрмаҫҫӗ, ыр куратпӑр колхоз тунипе. Ушкӑнпа ӗҫлесе савӑнатпӑр, каҫ пулсассӑн юрлатпӑр клубра, ташӑпа та унта ӑмӑртаттӑн, юлташна хӑварасшӑн кая. Тата тепӗр писательница Елена Иванова ҫырнӑ сӑвӑ вулаканӗ Зоя Исаева. Пит хитре Питтӗпаль сачӗсем, шур ҫеҫке ҫурнӑ чух ҫуркунне, хамӑр лартнӑ яштак хурӑнсем пурҫӑн тумлӑн тухсан куҫ умне. Пит хитре Питтӗпаль ҫурчӗсем, кермен тейӗн пӑхсан инҫетрен. Тараватлӑ ӗҫчен ҫыннисем сӑй тӑваҫҫӗ сана килӗрен. Пит хитре Питтӗпаль хӗрӗсем, вӑтануллӑ пӑхса йӑл кулсан, эрешмеллӗ хитре тӗррисем юрату шевли пек ҫуталсан. Пит хитре Питтӗпаль каччисем, ҫитӗнсе салтак ячӗ тухсан, кӗр ҫитсессӗн ҫартан таврӑнсан, ялӗпех ҫӗнӗлле туй тусан. Питӗ илемлӗ те хитре Пит хитре сӑвӑ. сӑвӑ, илемлӗ. Лайӑх ҫырнӑ. Ирина Михайловна вуласа парасшӑн тата пире сӑвӑ. А кӑна Кӗҫтук Кольцов текенни ҫырнӑ. Этем ҫурални ҫинчен. Хӑлтӑр-халтӑр куп сӑпка, амӑш ачине лӑпкать. Тӳтти-тӳтти сиктерме, тунӑ ҫӗмӗрт сиктерме. Лӑппи-лаппи лӑпкама, сана хунӑ сӑпкана. Сӑпки ҫамрӑк хӑваран, тӗпӗ тикӗс хӑмаран. Ҫынсен ачи ҫӗл килти, пирӗн ачи тул кӗлти. Эс ҫуралтӑн шӑрӑхра, тырӑ вырнӑ вӑхӑтра. Пурнӑҫ йывӑр та хаяр, ӑшӑм ҫунать сахал мар. Тепӗр чух эп тарӑхап, сана ывӑл ылханап. Сӑпкуна эп сиктереп, санпала пӗрлех йӗреп. Ӗлӗк ҫын ҫапла ҫуралнӑ, амӑшӗ ҫапла юрланӑ. Тӗрӗс Тӗрӗс сӑмахсем. Сӑпка юрри.